Shwmai. Great to be supporting Dyrnod Shwmai and encouraging people to speak Welsh. I am myself getting some Welsh lessons for a number of reasons really. It's a great language. I think it's something I'd want to learn for personal reasons, but also in my job it's great to be able to talk to people in Welsh who prefer that medium, to be able to open meetings, to be able to open the speeches that I do. So I'm really keen to see whether I can become more fluent than I currently am. Dwi'n dysgu Gymraeg mwyn siarad gyda cyhoedd. Pnawn da, Medical Records. Ysio lle helpu chi? Ie, lle gael eich dyddiad gen i chi os gwelwch yn dda? Wendy Henry yw'r enw, dwi'n supervisor y Medical Records a dwi'n wastad yn noteb y ffôn yn Gymraeg. Yn enw i fi Awen Prysor, dwi'n physiotherapist ar ward 12 yn Wedi Bush Hospital. Mae'n bwysig bod ni'n gallu siarad Cymraeg efo rhai o'r cleifion ar y ward. Yn aml iawn bod nhw'n mynd yn ôl i'w mamiaeth ac yn siarad Cymraeg fel bod ni'n gallu cael perthynas gwell gyda'r cleifion a bod ni'n cael canlyniadau gwell ganddyn nhw hefyd. Helo, fe enw i Ala Morgan. Fi'n gweithio ar Mary Ward yn Bronglais, yn ysbyty Bronglais. Fi'n meddwl bod yr gallu siarad Cymraeg yn helpu i staff a cleifion teimlo'n mwy gartrefol yn y lle gwaith a'r ysbyty. Fe enw i ydi Owen Griffiths. Fi'n ffryllydd yn Bronglais yn Aberystwyth. Mae siarad Cymraeg yn bwysig oherwydd bod llawer y cleifion, yn enwedig rai hynna, maen nhw gweithio nhw siarad drwy gyfrwng Gymraeg, felly pan i ni goffod egluro wedyn yn byti tabledi newydd, maen nhw'n teimlo lot fwy cartrefol yn siarad eu iaith cyntaf nhw, sef Cymraeg. Wel da, Jill dwi, ysgrifennes yn y meddygfa tai fi. Wy'n dysgu Cymraeg nawr, wy'n mynd i dosbarth fory. Dysges i Cymraeg 10 flwyddyn yn ôl. Mae lot o bobl yn Llandysod nawr yn siarad Cymraeg a bob dydd wy'n mynd i yn y dre a bore da, siwr ti heddi? Ti'n iawn, mae'n nice heddi. Mae lot o mistakes da fi, ond the most important dy triall. The triath y Cymraeg. Don't worry if the people laugh at you. Just triath bob dydd. Hi, my name is Jay. I work in Ward 11 as a rehab assistant, and I'm learning Welsh. Siarad Cymraeg tamid back, and I pick it up from patients when I talk to them. So learn Welsh.